Тавар туса илесси ӳснӗ, ҫурт-йӗр ытларах хӑпартма пуҫланӑ. Ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑру лайӑхланнӑ. Кӑҫалхи кӑрлач-ака уйӑхӗнчи республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра хими, резина, машина, пластмасс хатӗрсем кӑларакан предприятийӗсем ҫулталӑка лайӑх кӑтартусемпе пуҫланӑ. Ҫакна контрактсен калӑпӑшӗ ҫирӗплетсе парать. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫ те регионта кал-кал пырать. Кӑҫал вӑл 93 пин ытла тӑваткал метрпа танлашать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 115% ытларах. Ҫанталӑк йӗпе-сапаллӑ та сивӗ тӑнине пӑхмасӑр ҫурхи ӗҫсене хуҫалӑхсем планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлессе шантарчӗ. Елчӗк тата Патӑрьел районӗсем ку тӗлӗшпе малта пынине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вара халӑхӑн ӗҫ укҫи ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Вӑхӑтра ӗҫ укҫи паманнисене явап тыттармаллине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов.